Bu ağırlık, bu ışık neden yakıyor? Soğuk. Neredeyim? Beni kim çağırıyor? Emanet. Bir imtihan. Şahit olmaya geldin. Unutma, geri döneceksin. Fırsat. Bir ganimet. Sahip olmaya geldin. Unutma, senin olacak hepsi. Zaman yoktu, mekan hiç, benliğin bir yankı. Ben biz denen okyanusta henüz bir damlaydım. Ne ağırlık ne hafiflik, ne ten vardı ne kemik. Sade mana ve titreşim, ezeli sükutun sesi. Renk yok, şekil yok, her şey birbiri içre. Yalnız bilmek var, saf lekesizce bilmek. Ne özlem duyardım ne de vuslatı arardım. Bir bütünün parçasıydım, ne eksik ne de tamdım. Derken bir emir bir nefes içine çekti beni. Okyanustan koparıp girdabın kalbine ekti beni. Işık bir hançer gibi deldi o ezeli karanlığı. Sesler bir çekiç gibi dövdü beynimdeki boşluğu. İlk nefes ciğerlerimde bir yangın, boğazımda düğüm. Doğduğum an anladım ki bu dünyaya ölmüşüm. Ten denen bu hapishane, kemik denen bu kafes. Bana ilk acıyı tattırdı bu aldığım ilk nefes. Her dokunuş bir mühür, her ses yeni bir zincir. Ben demeyi öğrendim, en kutsal en kirli sihir. Artık bir damla değilim, okyanustan ayrı düştüm. Bir damlanın hasreti ve bir denizin kibriyle doluyum. Bir nefeste başladı bu cümbüş. Ben kimim? Bu bedene mi mahkum? Yoksa hükümdarı mıyım onun? Verilen bir sır mı? Çalınacak hazine mi bu sürü? Bir imtihan kağıdı mı bu ömür? Yoksa karalanacak boş bir sayfa mı? İki sesin arasında kalmış bir yankıyım şimdi. Biri sabret diyor, diğeri vakit yok, haydi. Kainat tavandaki o lekeden ibaret ve iki devin omuzları arasındaki mesafe. Annemin kokusu cennet, babamın avcu bir kale. Zaman uykumla uyanmam arasında bir bilmece. Kelimeler öğreniyorum, sihirli ve keskin. Hayır bir duvar demek, günah gizli bir resim. Yasak en tatlı meyve, sevap sıkıcı bir isim. Yoğruluyorum, ilk şeklini alıyor bu isimsiz cisim. Ben ikisinin ortasında büyüyen bir soru. Benden evvel yazılmış bir hikayenin ön sözü. Her dokunuş bir mühür, her öpücük, her azar bir çatlak. Bu hamurda her şeyden var, yoğuruyorlar beni. Kah sevgiyle kah korkuyla mühürlüyorlar beni. Bir dua ile bir tokatla. Şeklim şemailim onlardan, dilimdeki her kelime. Kaderim onların avucunda, peki ruhum kimde? Uyu iki gözüm, uyu. Yastığın sana bulut. Bitti gün bitti, oyun. Her şey kuytuda uyur. Uyu iki gözüm, uyu. Yastığın sana bulut. Bitti gün bitti, oyun. Her şey kuytuda uyur. Evren büyüyor birden, kapının eşiği sınır. Sokak başka bir gezegen, her çocuk başka bir sır. Öğreniyorum ki güç sesiymiş en çok bağıranın ve adalet fazladan verilen şekermiş en sevilene. İlk dizim kanıyor, bu ilk yenilgi, ilk acı. Anlıyorum her yaranın yokmuş bir ilacı. Sonra ilk zafer, bir kavgada kazandığım misket. Fısıldıyor bir şey, gördün mü bu hissi sev. Paylaşmak denen o garip kelimeyi öğreniyorum. Annem ver diyor, içimden bir ses sakla diyor. Direniyorum, ilk yalanımı söylüyorum. Masum ve pembe, farklı bir ses duyuyorum. Bu leke artık kalbinde, aynada bir yüz var. Benziyor biraz bana, gözleri annem gibi ama bakışı pervasızca. Alnımdaki o ince çizgi babamdan yadigar. Ben onlardan bir parçayım, onlar benden bir bütün. Ama içimde bir yer var, kimsenin girmediği. Uyu,  2 gözüm uyu. Yastığın sana bulut. Bitti gün bitti, oyun. Her şey kuytuda uyur. Uyu iki gözüm, uyu. Yastığın sana bulut. Bitti gün bitti, oyun. Her şey kuytuda uyur. Uyu iki gözüm, uyu. Yastığın sana bulut. Bitti gün bitti, oyun. Her şey kuytuda uyur.
burada uyu. Mahallenin başındaki o dükkan sanki akvaryum, içindeki en güzel balıksa tahta bir at. Yelesi ipten, gözleri boncuk boncuk, kımıldamadan durur o sessizce, durdukça içimde bir şeyler durmaz. Çıldırırdı babamın sabret diyen yorgun sesini duyamazdım. Cebimdeki 3 kuruş yetmiyordu işte, elimde de sen değil. At sanki esirdi de benden, kurtarılmayı diliyordu. Tek hayalim ona sahip olmaktı, artıyordu bu isteğim. Haram derdi babam, karın ağrıtır ama olamaz daha kötüsü, ağrısından bu hasretin. Ve o gün geldi, Ali'nin evindeydik, odası çöplük, oradaydı o at. Bir bacağı kırık, boyası atmış, ona ait değildi. Bu saygısızlık da ata derken annesi çağırdı, fırladı gitti üst kata. Kalbim değildi o ses, bir hırsızın adımlarıydı. Sessizlik ağır geldi, nefesim havayı yırttı. Bu bir kurtarma operasyonuydu. İşte şimdi onu gömleğimin altına sinsice saklamıştım. Soğuk ahşap tenime değdi, o an nasıl koştum. Eve doğru hatırlamam, kanımda zafer ve korku. İçimde dolaşan 2 zehirli sarmaşıktı bu. Odamın kapısını kilitledim, artık benimdi at. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Artık benimsin işte. Ne işin vardı orada? Benimsin. Artık benimsin. O kırmızı at şimdi dolabımın en karanlık yerinde. Üstünde bir sürü kazak ve de sırla. Babamın sözleri geceleri çivi gibi beynimde. Başın dik gezeceksin ama benim gözüm her yerde. Gündüzleyin bir melek, evin uslu çocuğu. Geceleri bir suçlu, dolabın önündeki mahkum. O kırmızı at artık değil oyuncak. Benim günahım suç ortağımdı. Hiç bitmeyen azabım, ona dokunamıyordum. Oynamak mı? Asla. Sade geceleri ona çıkarabiliyordum bu zindandan. Boncuk gözleri artık bana bakmıyor, beni yargılıyordu. Boyasındaki her çatlak yalanımı yüzüme vuruyordu. O masum tebessümü şimdi alaycı bir sırıtıştı, bana hırsız diyordu. Yalancı bir fısıltıyla bir gece dayanamayıp kırdım o kırılası bacağını. Ağladım onu susturmak için ama o daha çok bağırdı. Çöpe atamadım, parçalayamadım, gömemedim. Çünkü o benim bedenimin dışında atan ikinci kalpti. O günden sonra öğrendim gülmeyi, her şey yolunda gibi, tıpkı içinde lanetli bir sır saklayan herkesin öğrendiği gibi. Hacı Osman amca o dükkanında, bak evlat derdi bana kasanın arkasında. Bu tezgah bir sahne, en taze domatesler en önde, en parlak elmalar yakın durmalı göze. Zira evvel gelen kişinin gözü doymalı. Ben de çürümeye yakın olanları ustalıkla arkalara, alt kasalara saklamayı öğrenmiştim. Üstelik öğrendiklerim sade bunlarla da kalmamıştı. Veresiye defteri nasıl bir silah gibi kullanılır, zenginin arabasına kadar nasıl poşet taşınır, terazinin kefesine baş parmakla basmayı, kötüyü koyup iyiyi el çabukluğu ile almayı, eksik tartan teraziyi bereket diye satmayı ve bu kirli düzeni ticaret diye aklayıp hepsini öğrenmiştim. Ama değildi bunlar, ahlaksızlık bir hayatta kalma sanatı olarak bana anlatmıştı. Dua karın doyurmaz, terazi dükkanı döndürmez. Hayatın 2 defteri var, biri Allah'a, diğeri alacaklıya. Önce bu dükkanın kapısını açık tutacaksın ki sonra caminin kapısından huzurla giresin. Bir akşam pazardan dönmüş kamyonetten kasaları indirirken bir kasa şeftali, çürük çarık. Bunları atacak mıyız diye soru verdim, safiyane güldü. Olur mu dedi, bunlar bizim cennet çamurumuz. Yarın en önüne, tezgahın en önüne koy.
Biraz da su serp ki iyice parlasın. Sorana da diyesin, o kadar tatlı ki dayanamamış, kendi kendine ballanmış. Hadi bakalım. O an yüzüne baktım, bir canavar görmedim. Bir hilekar da değildi, yorgun bıkkın bu çarkın. İçinde dişli olmaktan başka çaresi kalmamış bir adam vardı yüzünde, onu anladım ve tiksindim. Ertesi sabah o kasayı tezgahın önüne koydum. Elimde su şişesiyle ezik şeftalileri suluyordum. İlk müşteri çocuğuna meyve alan o genç anne oldu. Şeftaliler güzel mi diye sordum, kaçırdım gözümü. Dilimin ucuna Hacı Osman'ın o yalanı geldi. O kadar tatlı ki fakat diyemedim. Öyle sustum, başımı bilmiyorum der gibi sallamıştım. Kadın almadan gitti, Osman amca her şeyi gördü. Yanıma geldi, kızmadı bağırmadı, sadece omzuma dokundu. Senin kalbin henüz ham dedi. Bu tezgaha göre değil, kirlenmemiş. O gün son yevmiyemi almıştım sessizce. Bu dünyanın dersi bu. Başka bir ahlakı yok. Hayatın iki defteri var. Biri paktı, biri kirli çok. Birini melekler okur, birini alacaklılar ve dükkanı döndürür. İkincideki o rakamlar. Bir sigara içiyorlar, gel kapımdan geçiyorlar. Bir sigara içiyorlar, gel kapımdan geçiyorlar. Beni sana vermezler, bu sevdadan geçiyorlar. Beni sana vermezler, bu sevdadan geçiyorlar. Annem bey dedi babama, kalk hele. Teyzesi coşmuş yine. Yaldızına bak şu davetiyenin, en pahalı oteli tutmuş işte. Dalga geçer gibi bir de diyor ki mutluluğumuzu paylaşın. Neyi paylaşalım, Menemen'deki o son yumurtayı mı? Babam televizyona baktı, duymamış gibi yaptı, kumandayla oynadı. Sana diyorum, başımızı kuma gömmekle bu işler hiçbir zaman olmadı. O düğüne gidilecek, takı takılacak, el alem susturulacak dedi. Babam derin bir nefes aldı, omuzları bir santim daha çöktü. Annemin imalı lafları, babamın sessizliğiyle günler geçti. Komşunun kızı gelin oldu. Damat tarafı 5 bilezik takmış. Bizim bir çeyreğimiz var. O da kefen parası, yazık. Milletin içinde rezil olacağız bak. Demedi deme sakın. Sonra o dolap açıldı. O naftalin kokulu mezarlık. Bir gazi üniforması gibi çıkarıldı. Babamın tek takımı. Kumaşı ütüden parlamış, omuzları sarkmış yorgun bir zırh gibi. Annem sirkeli suyla sildi, havalandırdı, bir mucize bekledi, yeni gibi oldu değil mi dedi. Babam sadece öksürdü. Benim için de bayramlıklar çıktı ortaya. Soluk soluk, paçaları bileğimle dizim arasında arafta kalmış bir pantol. Yakası annemin çamaşır suyu ile giriştiği savaştan mağlup ve o ayakkabılarım altındaki bir kör delikti. Kapladı babam bir parçayla, eski kamyon lastiğinden kestiği ama içindeki o karton. İlk ıslaklıkta eridi. Her adımda ayağım o boşluğa bastı, ruhum o delikten dışarı. Düğünden bir gün önce o küçük loş kuyumcu dükkanı. Babam çıkardı cebinden terden nemli buruşuk paraları. Saydı bir daha saydı, sanki saydıkça çoğalacakmış gibi. Kuyumcunun küçümseyen bakışları altında en küçük altını istedi. Kırmızı kadife kutu, bizim gururumuzun tabutu. O küçük altın o ayki meyveydi, ayakkabıma bir umuttu. Ama diyordum, ya bizler bir şeyi unuttuk ya da bir şey bizi epeydir fena halde unuttu. Bir sigara içiyorlar, gel kapımdan geçiyorlar. Bir sigara içiyorlar, gel kapımdan geçiyorlar. Beni sana vermezler, bu sevdadan geçiyorlar. Beni sana vermezler, bu sevdadan geçiyorlar. Salona girdik, ışıklar, gürültü, sahte kahkahalar. Akrabalar hoş geldiniz derken bizi süzen o radarlar. Elbisemizin sönüklüğünü, ayakkabımızın püsküllüğünü. Annemin yanakları gerildi, bir profesyonel gibiydi tebessümü ve babam. Babam o gece başka bir adama dönüşmüştü. O suskun, o yorgun adam gitti, yerine bir şaklaban geliverdi. Herkesle tokalaştı, yersizdi şakaları. Halaya ilk o katıldı, neşesi bir kamuflajdı. Ve o an geldi takı merasimi, ismimiz okunmuştu. O utanç podyumunda babamın elinde küçük bir kutu. Teyzemin yakasına bir utanç madalyası gibi taktı çeyreği, hayırlı olsun dedi. İncelmişti sesi.
Tam o an arkamızdaki zengin dayım sahneye çıktı. Elindeki beşi birliği bir kupa gibi kaldırdı. Şıngırdatarak göstere göstere teyzemin yakasına taktı. Gelinliğin içinde yüzündeki gülümseme artık gerçekti. Ve babamın o yakalandım ifadesi. Hepsini gördüm, masamıza döndük, babamın maskesi düştü. Önündeki asitli boyalı içeceğin baloncuklarını izledi. Sanki bütün gururu o sönen baloncuklar gibiydi. Aniden annem fırladı yerinden, bir yaydan boşanmış gibi. Piste attı kendini, fakat bu bir dans falan değildi sanki. Bir isyandı, deliceydi, bir sinir kriziydi bu. Kollarını havaya kaldırdı o yorgun bedenini. Müziğin o umursamaz ritmine karşı bir kalkan gibi savurdu. Güldü evet, ama kahkahası bir yardım çığlığı gibiydi. Gözleri kapalıydı ama biliyorum o gözlerin arkasında ödenmeyen faturalar, kiralar, taksitler vardı. Terini silmeden makyajı akarak döndü kendi çaresizliğinin etrafında. Defalarca döndü durmadan, kollarını birer kamçı gibi savuruyordu şimdi. Ayaklarını yere bir mahkum gibi vuruyordu işte. Dişlerini sıkarak gülümsüyor, kahkahası yankılanıyordu salonda. Halay başı yanından geçerken yol verdi ona. Durup onu izledi göbek atanlar pistin ortasında. Ona görünmez bir çember açtılar, bir delilik adası yarattılar. Kadifeden kesesi aman, kesesi kesesi, el alemin gelir sesi, gelir sesi, gelir ölesim. Annemin vallahi de derttendir bu neşesi. Oturmuş gönül eyler, babam da işten etsin. Terazinin hilelidir kefesi. Şeref değil altın tartarmış kör olası. Babamın yenilgisi, anamın histerisi. Benim gayrı yoktur bu kefede yok olasın. O düğün salonu aslında bir sahneymiş. Anladım, dünya tiyatro, burası dev bir perdeymiş. Bu oyunda artık ben de kalamazdım seyirci. Ezberledim rolleri, gözlemledim onları. Neye güldüklerini, neye üzülür gibi yaptıklarını, hangi sözün hangi kapıyı, hangi fikrin hangi alkışı aldığını not alır gibi yazdım zihnime. Provalar yaptım ayna karşısında, defaatle kendime yeni bir yüz yonttum, pürüzsüz ve lekesiz. Eski çatlak dolu çocuğun yüzünü gömdüm derine. Bu yeni ben kimsenin reddedemeyeceği kadar uyumlu, kimsenin de şüphelenemeyeceği kadar zararsızdı. İlk iş görüşmem, karşımda kravatlı bir adam. Bize kendinden bahset dedi, ilgisizce bir tavır. Takım çalışmasına inanırım dedim. Nefret ederken öğrenmeye her zaman açığım dedim. Umursamazken bu şirket benim hayalimdi dedim. Paraydı tek hayalim. Rolümü o kadar iyi oynadım ki ben bile inanacaktım. İşe alındım. İlk gün müdürün o bayat fıkrasına en çok ben güldüm. Sevmediğim yemeğe bir harika. Hiç anlamadığım bir konuda en popüler görüşü savunur, gecenin sonunda kendimi sevdirirdim herkese. Ama perde kapanıp da arabanın dikiz aynasında göz göze geliyordum o tanımadığım yabancıyla. Ve sonra sen geldin. Sonra sen geldin. O kalabalığın içinden. Tek gerçek sendin sanki. Sesin anlamadığım bir yerden geliyordu. Sana da aynı oyunu oynadım mecburen. Sevdiğin filmleri sevdim. Dinlediğin müziklere en çok ben. Hassas ve anlayışlı ve o komik adam oldum. Sen de bu adama aşık oldun. Korktum. Üçüncü buluşma, gece yarısı, balkonda sigara. Sen çocukluğundan bahsetmiştin ya bir ara. Sesin o kadar senindi ki, sen öyle gerçektin ki. Bir an paniğe kapıldım, bir an korktum gerçeklikten. Derken sen dedin, senin çocukluğun nasıldı? İşte o an en usta rolümü oynadım, uydurdum. Öyle inandırıcı anlattım ki senin gözlerin doldu. Biliyordum dedin, içinde böyle biri olduğunu. Elimi tuttum, kazandım, anlamıştım, kaybettim. Sen inandın o adama, bense izledim seni kıskanarak. Bu aşk benim hapishanem, duvarları sevginle, demirleri güveninle örülmüş bu sahte. Cennette bazen nefes alamıyorum. İçimden gitmek geliyor ama korkak bir adamım ben.
plazanın soğuk koridorları Hacı Osman'ın dükkanından daha acımasızdı. Burada terazi yoktu ama insanların değeri her gün Excel tablolarında tartılırdı kul hakkı yerine. Performans hedefi, veresiye defteri yerine KPI raporu. Acırsan acınacak hale düşersin. Rol yapmak bitmişti, olmuştum rolün kendisi. Toplantılarda en parlak fikirler benimdi. Çünkü daha iyi pazarlıyordum başkalarının fikrini. Herkesin sırrını bilir fakat kimsenin sırrımı bilmesine asla müsaade etmezdim. Merhamet bilançoda zayıflıktı. Sadakat kullanılacak bir araçtı sadece. Bu bir ormandı ve ben artık av olmak istemiyordum. Başka çarem yoktu, artık avlanmak istiyordum. Daha yükseğe, daha yükseğe, en yukarı, en bu camdan kulelerin en tepesine tırmanıp bütün ruhum yansın yapamam diyen o çocuğu, değer mi diyen o aşığı çoktan ateşe verdim ben. Daha yükseğe, daha yükseğe, en yukarı, en bu camdan kulelerin en tepesine tırmanıp bütün ruhum yansın yapamam diyen o çocuğu, değer mi diyen o aşığı çoktan ateşe verdim ben. Hacı Osman'ın terazisi burada dijital, turnikeden geçerken okutuyorum kartımı. Tıpkı bir vestiyere bırakır gibi ruhumu. Günaydın diyorum adını unuttuğum o adama. Açık ofis, modern arena, herkesin rakibi. Performansın, verimliliğin an be an takiptedir. Ben öğrendim bu terazide hep yukarıda kalmayı. Adım gibi biliyorum hep en ağır basmayı. Deadline'lar, aksiyonlar, sonu gelmez revizeler. Kapanan projeler, ruhumda açılan yeni gedikler. Ekranın mavisinde eriyen bir ömür bu. Değer katmak dedikleri ruhumu ucuza satmaktı. Hırs klimanın uğultusu, kahvenin sahte tadı. Başarı unuttuğum o eski, o gerçek adımın adı. Kazandığım her terfi, kaybettiğim bir parçam. Bu camdan kule benim en lüks, en modern manzaram. Olur da vicdan yaparsan çağırırlar muhasebeye. Beklentileri karşılamıyor, takıma uyum sağlamalı. Daha sonuç odaklı olmalıyız, değer katmalıyız. Proaktif olmak olmalı vizyonumuz, takla atmalıyız. Toplantılar bu tapınağın anlamsız ilahileri. Feedback, know-how, deadline, benchmark daha ileri. Bu konuda derhal bir aksiyon alalım diyor müdürüm. Harika bir challenge diyorum, hemen finalize ederim. Ruhumu anesteziyle öldürmenin kibar yolu bu. Kaybettiğim her şeyin üstüne örten en parlak şalı bu. Bu mindset bir mikrop, yapmam lazım bir SWOT. Hissetmiyorum analiz, yaşamıyorum performans. Daha yükseğe, daha yükseğe, en yukarı, en bu camdan kulelerin en tepesine tırmanıp bütün ruhum yansın yapamam diyen o çocuğu, değer mi diyen o aşığı çoktan ateşe verdim ben. Daha yükseğe, daha yükseğe, en yukarı, en bu camdan kulelerin en tepesine tırmanıp bütün ruhum yansın yapamam diyen o çocuğu, değer mi diyen o aşığı çoktan ateşe verdim ben. Adım, ünvanım, kıdemli uzman, proje lideri, bölge müdürü. Misyonum şirket hedeflerine ulaşmak. Vizyonum sektörde lider olmak. Temel yetkinliklerim stres yönetimi, kriz anında proaktif aksiyon alma, sonuç odaklılık. Gelişim alanlarım empati, vicdan, insanlık. KPI'm yalnızlık. Kırkıncı kat klimanın metalik nefesi, yeni kesilmiş A4 kağıdının kokusu, kahve makinesindeki kapsülün sahte aroması, masamda abonoz ağacının ölü dokusu. Her şey yerli yerinde, kontrollü ve simetrik. Parmaklarımda klavyenin tıkırtısı mekanik. Benim dünyam bu, ekranda yeşil kırmızı bir nehir. Benim kazandığım, avcumun içinde yön verdiğim. Inbox'ıma düşen Ahmet Usta'nın iflası, bir zafer, bir pazar payı, bir rakip daha alaşağı. Ekranın sağ altında akan haber bandında 12 puntu Arial soluk gri bir fontla. İş adamı Ahmet Usta evinde ölü bulundu. Geride bıraktığı borçları nedeniyle intihar ettiği düşünülüyor. Bir isimde ekranda sol kısa bir bantta unutuldu. Köşede evinde ölü bulundu. Hileliydi terazi, oyunları arazi, kalmadı hiç niyazı, evinde ölü bulundu. Yalanları dinledi, haysiyetini biledi ama oyun hileli, evinde ölü bulundu. Çekit sesleri durdu, kapıya kilit vurdu, hayali pusu kurdu, evinde ölü bulundu. O gece tek başına baktı gözünün yaşına, gitti ömrünün kışına, evinde ölü bulundu. Bir rakamda ekranda, bir kayıptı o anda, bu yalancı cihanda, evinde ölü bulundu. Bir adam öldü bak, senin yüzünden.
Bir rakip elendi Kaan'ın bu zayıflığından. O adamın bir ailesi vardı, çocukları. Duygusal veriler bunlar, bilanço dışı. Bu dünyada herkes kendi gemisinin kaptanı. Sen o gemiyi batırdın hileyle, yalanla. Bu ticaret bir oyun, o bilmiyordu kuralı. Peki haysiyet bir ömür biriktirdiği o temiz isim. Haysiyet borsada işlem görmüyor, üzgünüm. O bir model değil, firma değil, insandı. O eski bir türdü, bense doğada bir avcıydım. O nehri hatırlar mısın babanı? O da mı zayıftı? Bazen en büyük güç küçük balığı bırakmaktır nehre diyen. O nehir kenarında balık tutarken değişti dünya. Üzgünüm, bu dünyanın para birimi onur değil güç. Peki seni mutlu etti mi bu zaferler, bu güç? Mutluluk bir hedef değil, bir yan ürün. Şu araba, bu ev, banka hesabı, statüm. Peki o küçük balığı nehre geri bıraktığın o gün, o çocuk mutlu değil, habersizdi. Görmüyor musun ki o balığın avucunda hayat dolu kımıltısı? Hayat dolu mu? Tek gördüğüm hayat mücadelesi. Senin mücadelenle maaş bordronda bir sıfır daha mı? Bu beni katil yapmaz, anladın mı? Sen hayatta değilsin, sen hileli terazisin. Sen o nehri kirleten atığın ta kendisisin. Sen yaşadın mı ki? Sen sade bir hayalesin, bir yüz karası dünyaya gelen bir felaketsin. Sus, yalan bu. Hangisi yalan? Karın mı, işin mi, evin mi, araban mı, hayatın mı? Yatağını unutma dedi o, sen nehri kuruttun. Her aynaya baktığında bir sahtekar görüyorsun. Sen bir canavar bile değilsin, onların doğası. Bir gücü, gerçekliği vardır, sen bir parazitsin. Gürültülü bir sıfırsın, bir boşluk, bir hiç. Cehennemi bile hak etmeyecek kadar değersiz. O gerçek bir şey için savaşmıştı. Oysa sen rakamlar, yüzdeler, o tanımadığın hissedar bozuntusu, adamların doymayan iştahı için savaşıyorsun. Söyle, iflas eden kim şimdi? Bir resimde ekranda su kısa bir bantta unutuldu o köşede, evinde ölü bulundu. Hileliydi terazi, oyunları arazi, kalmadı hiç niyazı, evinde ölü bulundu. Yalanları dinledi, haysiyetini biledi ama oyun hileli, evinde ölü bulundu. Çekiç sesleri durdu, kapıya kilit vurdu, hayali pusu kurdu, evinde ölü bulundu. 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 Bir gün senle ayrılsam, bütün dağları yıksam, bu şehirden yok olsam, dostlar bana karışsam. Bir gün senle ayrılsam, bütün dağları yıksam, bu şehirden yok olsam, dostlar bana karışsam. Masamdaki su bardağının üzerinde birden klimanın yarattığı o esintiyle o titrek su kıpırışıp taştı, süzüldü masanın üzerine, düştü sonra alıp o nehre fırlattı beni yeniden. 7 yaşındaydım, babamın bafra dumanı karışıyordu nehrin o yosunlu ıslak taşına. Oltanın ucuna taktığım o tombul solucanın parmaklarımın arasında hissettim kıvranışını. Korkma demişti babam, kanunu bu nehrin, biri yaşasın diye yem olur bir diğeri. Sonra saatlerce bekledik konuşmadan, fakat yaşayan bir sessizlikti bu, buram buram derken oltama bir balık takılmıştı. Çektim sevinçle, babam iğneden alıverdi o balığı nazikçe. O nasırlı çatlak dolu avucundaydı şimdi, balık gümüşü pulları o avuçta şimdi daha parlak. Zaferimdi bu benim, dünyalar benimdi. Ne yapacağız şimdi dedim, pişirecek miyiz? Yorgun gülüşüyle baktı babam, bu daha çok küçük. Suya geri bıraktı balığı, kayboluşunu istedik. Bak yavrum demişti, sesi nehir kadar sakindi. Bu nehir bazen bulanır, seller alır her yeri. Bazen de kurur kalır 3-5 damla su ile. Bazen insanlar gelir onu zehirler, kirletir. Ama asla unutmaz bu nehir tek bir şeyi, yatağını, o temiz kaynağını. Onu hep bilir, onca kirin onca çamurun içerisinde durmadan hep kendi yatağında akmaya devam eder. Çünkü nehrin gücü önüne kattığı çöplerden değil, asla vazgeçmediği o yatağından gelir. Ben bu nehri kuruttum, ben o balığı çiğnedim, her şeyi kattım kendime ve işte böyle delirdim. Bir gün senle ayrılsam, bütün dağları yıksam, bu şehirden yok olsam, dostlar bana karışsam. Bir gün senle ayrılsam, bütün dağları yıksam, bu şehirden yok olsam, dostlar bana karışsam.
Gürültü bitti, telefonlar sustu, mailler sustu, aksiyon planları, hedefler, deadline'lar hepsi sustu. Hır sustu, alkışlar sustu ve geriye bu kaldı, bu sessizlik. Gürültüyü satın alamazsın ama sessizliği alabilirsin. Yeterince yükseğe çıkarsan, yeterince para ödersen şehrin bütün o kaosunu, bütün o acısını ayaklar altına alıp kendine ait steril pürüzsüz bir sessizlik satın alabilirsin. Bu anı satın aldım ben. Yıllarımı verdim. Bu koltuğun derisinin o soğuk dokunuşunu, bu viskinin boğazımı yakan o olgun tadını, bu manzaranın o kibirli, o tanrısal yalnızlığını, hepsini tek tek ruhumdan küçük parçalar kopararak ödedim. Başarı diyorlar buna. Kendi hapishanenin mimarı olmak, duvarlarını kendi ellerinle örmek, anahtarı da kendi ellerinle yutmak. Başarı buymuş. Yıllarca bunun için çalıştım. Bu an için, telefonların çalmadığı, kimsenin bir şey istemediği, hırsın bile yorulup uykuya daldığı bu an için. İşte bu an için garip. Yıllarca bu sessizliğe ulaşmak için bağırdım. Bu manzaraya sahip olmak için tırmandım. Bu evin duvarları, kazandığım savaşların madalyaları. Fakat şimdi bu duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bu sessizlik huzur değil, bu sessizlik bir yokluk. Bu sessizlik sağır edici, bu sessizlik mezarlık. Bu sessizlik bir ayna, bu sessizlik bir boşluk. Ve bu boşlukta sesler var. Bütün o enkaz, bütün o hayaletler bu sessizlikte ziyaretime gelmişler. Tebrikler, kazandın. Bu manzarayı, bu evi, bu sükutu, hepsini kazandın. İşte imparatorluğun, bütün bu ışıklar senin. Tebrikler. İşte geliyor. O kırmızı at. Fısıldıyor. Aferin diye. Dolabın dibinden çıkıp parkenin üzerinde sessiz adımlarla yürüyor. O kırık bacağı her adımda mermere acı bir tık bırakıyor. Gözleri artık boncuk değil, iki kömür parçası. İçinde Hacı Osman'ın dükkanındaki o karanlık var. Benim suçum neydi diye sormuyor. Senin ilk yalanın benim diyor. Senin ruhuna ektiğin ilk zehirli tohum ben. Sonra o geliyor. Hacı Osman'ın terazisi gıcırdıyor aferin diye. Kristal sehpanın üzerinde beliriyor. Paslı kefelerine benim bütün kazançlarım doluyor bir bir. Bir yanda o parlak terfiler, o karlı ihaleler, bu evin tapusu. Diğer yanda o ezik şeftaliler, o hileli tartılmış domatesler, o genç çocuğun gözünden çaldığım o ışık. Ve terazi. O hileli terazi bile bir türlü dengeye gelmiyor. Ağır basıyor o ezik şeftaliler. Her zaman ağır basıyor. O da burada. O hayalet kadın. Gülümsüyor. Aferin. Yatak odasında uyuyan kadın değil. Benim yarattığım o kadın. Benim uydurduğum o balıkçı çocuğuna aşık olan o hayalet. Salonun ortasında duruyor. Ama bana bakmıyor. Yanımdaki boşluğa bakıyor. O hiç var olmamış adama gülümsüyor. Elini uzatıyor ama benim içimden geçip gidiyor eli. En büyük başarım, en büyük lanetim birini, var olmayan birine aşık etmek. Ve her gece o aşkın hayaletine sarılarak uyumak. Ve sonra kapı aralanıyor. Üzerinde iş önlüğü, elinde o artık susturulmuş çekiciyle duruyor. Konuşmuyor, sadece bakıyor. Gözleri değdi mi diyor. Cevap veremiyorum. O atı çaldın, bu manzarayı satın almak için. O teraziyi öğrendin, bu kuleye tırmanmak için. O kızı kandırdın, bu evde yalnız kalmamak için o adamı ezdin. Bu koltukta oturmak için her tuğlası bir yalan, her katı bir ihanet. Ne kadar da yüksek, ne kadar da yüksek. Her tuğlası bir yalan, her katı bir ihanet. Ne kadar da yüksek, ne kadar da yüksek. Geriye bir tek sen kaldın. Bu boşlukta sesler var. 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 Sessizlik kırıldı.
Sabah 7:15 Mercedes EQS 580 dış dünya akustik konfor paketli lamine camların arkasında sessize alınmış 4K bir film gibi. İçeride Burmester ses sisteminden yayılan bir playlist, lo-fi chill beats to study or relax. Nappa deri koltukların o suni ama pahalı kokusu ve o mutlak, o neredeyse kibirli sessizliği. Yalnızca OLED ekrandan yayılan hafif bir uğultu. Direksiyonun arkasındaki o touchpad'lerle oynuyorum. Canlılık modundan huzur moduna geçiyorum. İç aydınlatmanın rengi ve koltuk masajının ritmi değişiyor. Huzur diyorum, ne kadar da komikmiş. Telefonda bir yandan asistanımla konuşuyorum. Toplantıyı 3'e aldır, mail atsınlar son revizyonu. Gözüm yolda ama görmüyorum, bu kapsül içinde de değilim. İçindeyim o toplantının, rakamların, grafiklerin ve sonra o belirdi. Sol şeritteki bariyerin altından fırlayan, ne renk olduğu bile belli olmayan, sıska korkmuş aptal bir sokak kedisi durakladı. Geri mi gitse ileri mi? Gözleri farlara kilitlendi. Beynim durumu analiz etti. Mesafe 50 metre, hız 150 kilometre. Fren mesafesi yetersiz, kaçınma manevrası riskli. Mantık hiçbir şey yapma ama içimdeki o ilkel şey bağırdı frene bas diye. Ayağım pedala gitti ama artık çok geçti. Ya da ben cilalı İtalyan ayakkabımın kirlenmesini istememiştim. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ve o tok ses, o ıslak, o kahrolası, o etten ve kemikten, o mide bulandırıcı tok ses sanki gelmişti gökten. Hayır hayır, altından koltuğumun o tok ses. Mercedes'in o kusursuz sessizliğini yırtıp geçti birden. Önce ön tekerleğin o midesiz kasılmasını, sonra arka tekerleğin noktayı koyan o vuruşunu hissettim ama sanki hala altımdaydı o kedi. Vücudumun içindeydi, midemdeydi sanki. Sağa çektim, kahretsin, yaktım dörtlüleri. O ritmik TikTok sesi, arabanın içindeki o yeni, o korkunç sessizliği doldurmaya başladı. Ellerim direksiyondaydı hala, o nappa deri. Fakat artık o lüksü, o konforu hissedemiyordum. Tek hissettiğim o küçük, o sıcak bedenin kasılması, ekranda toplantı hatırlatması, bütçe revizyonu, bütün hepsi o asfaltın üzerindeki o kanlı, o şekilsiz lekenin yanında ne kadar sahte kalıyordu. Açtım arabanın kapısını, otoyolun bütün gürültüsü, o sağır edici gerçeklik bir anda içeri doluştu. Kontaktaki anahtarı çevirdim, kapattım o sessiz motoru, telefonumu, cüzdanımı, o pahalı saatimi. Hepsini torpidoya bıraktım, hepsini. O cilalı ayakkabılarımı da çıkardım. Ve o emniyet şeridinin zeminine çıplak ayaklarımla bastım, geriye bakmadım. O kediye asla bakamadım. Sade yürüdüm bir mezardan farksız olan arabanın aksi istikametine doğru. Nereye gittiğimi bilmiyordum ama ilk defa nereye gitmediğimi biliyorum. Saatler mi günler mi bilmem ne kadar sürdü. Emniyet şeridinde bilmem ne kadar yürüdüm. Cilalı kunduram yok, tabanım çıplak kanlı. O çakıllar kesse de acımaz artık. Yanımda vızıldayan rüzgarı arabaların. Eski hayatımdı o,
Gürültüsü yolların, klimalı huzurun, içindeki o bendim. Şimdi ise otoyol kenarında isimsiz bir figürandım. Her fırın ışığında o an patlar gözümde. O kedinin bakışı, o sorgulayan haliyle. Ne zaman korna çalsa beynimde tetik düşer. O ses gelir aklıma, içimde bir endişe. Vardım koca şehre, plazaların gölgesine. Başım eğik yürüdüm, bakmıyordum artık göğe. Fren sesi duyunca çivilendim yerime. Soğuk ve açlık değil, o ses düşüyordu zihnime. Ayaktaki kesikler, midemdeki o boşluk. O sesten daha çoktu, o sesten daha gerçek. Beynimin odasında yankılanır o vuruş. Ne dua fayda eder, ne tövbe, hepsi boş. O tok ses, o yumuşak kasılma gitmez başımdan. Kaçsam da kurtulamam o hayvani savaştan. O togarın o kesif, o kirli gecesinde. Kayboldum kalabalık insan bilmecesinde. Girdim bir tuvalete, aynada yüzüm donuk. O kedi gibi bakar, gözlerim korkak sönük. Yıkadığım ellerimi su vurdum defalarca. Sanki o direksiyon elimde parça parça. 2,5 ton metal ezince o bedeni. Nasıl zapt ettim metali, nasıl zapt ettim aklımı. Tırnağımdaki hayali kana söküp atmaya. Derimi parçaladım, başladım kanatmaya. Lakin gitmedi o his, o kedi sanki avucumda. O anın hatırası parmağımın ucunda. Suyla arınmaz imiş, sabunla çıkmaz leke. Pişmanlık temizlemezmiş, demek hepsi nafile. Yorgun düştüm sonunda, lavaboya yaslandım. Temiz değil ellerim, boş yere heveslendim. Asla da olmayacak, bu kirtenden gitmeyecek. Bu sesle ve bu hisle bu ömür hiç geçmeyecek. Ayrı düştük, aylar öttü, yıl oldu. Koleksiyondan çok az kullanılmış İsviçre saati. Her kelime bir yalandı verdiğim son ilandaki. Bir AVM'nin orulsuz caz müzikli kafesine erken gittim, buluşmak için anlaşmıştık alıcıyla. Oturdum bir masaya, etrafımdakileri izledim. Herkesin bir startup fikri, proje deadline. Herkesin bir kredi kartı borcu vardı nitekim. Herkes meşgul, pek mühim ve inanılmaz yalnızdı. Ve sonra geldi 25'inde bir genç oturdu. Üzerindeki takım onun değildi, bir kostümdü. 10 sene önceki bendim o, hatta daha aptal halim. Abi dedi sahte bir samimiyetle, çıkardım
saati. Elleri titreyerek aldı, hayır bir kuyumcu gibi değil, tıpkı bir hacı adayı gibiydi. Kutsal emanetmiş gibi, bu sadece bir saat değil dedi. Yarım yarım. Bu bir statü, bir imaj, kendime yaptığım yatırım. O an ona acımadım. Mide bulantısıyla karışık garip bir şefkat duydum. O bu merdivenin ilk basamağı ve bu saat onun için bu zehirli merdivene tutunabilmenin bir can simidi olarak duruyordu. Elimde hayatımın özeti, o çelik, o safir cam. Bir elden diğerine geçen soğuk parlak bir yalan. O an her şey geri geldi. Kızıl at, o tok ses, Hacı Osman'ın dükkanındaki o hileli terazi. Bu enkaz şimdi satılık bir hatıraydı. Alan razıydı. Satan çoktan kaybolmuştu, bu bendim. Evet, hayatımı bir yabancıya satıyordum ve üstelik pazarlık bile yapmıyordum. Elimde hayatımın özeti, o çelik, o safir cam. Bir elden diğerine geçen soğuk parlak bir yalan. O an her şey geri geldi. Kızıl at, o tok ses, Hacı Osman'ın dükkanındaki o hileli terazi. Bu enkaz şimdi satılık bir hatıraydı. Alan razıydı. Satan çoktan kaybolmuştu, bu bendim. Evet, hayatımı bir yabancıya satıyordum ve üstelik pazarlık bile yapmıyordum. Ayrı düştük, aylar öttü, doldu. Parayı saymadan zarfa koydum, güle güle kullan dedim. Haftaya çok önemli bir sunumum var, şans getirecek dedi. Getirecek şansı biliyorum, başarıyı da evet. Gülümsedim o en profesyonel maskemle. Sonra o kirli parayla tezgaha gittim, kahve aldım. Oturdum, boş bileğime baktım. Saatin bıraktığı beyaz iz hala oradaydı. Hafiflik özgürlük değil, bu beyazlık hayalet olmaktı. Üç gün sonra gecenin 3'ünde girdim o eve. Parmaklarımın ucunda salondaki koltukta uyuyakalmıştı iki büklüm, elinde bir telefon. Gözleri endişeden yorgun, televizyonun sessiz ışığı aydınlatıyordu yüzünü. Güzeldi, taşıyordu yüzünde güzelliğin hüznünü. Uyandırmadan geçtim yatak odamıza. Sonra yavaşça bıraktım her şeyi komodinin üstüne. Arabanın anahtarını, o soğuk metal logoyu, tüm kredi kartlarını, o renkli plastik prangayı ve sonrasında alyansımı çıkardım. Parmağımda izi, bir beyazlık daha artıyordu. Hayaletliğin bir veda mektubu gibiydi şimdi bu sessiz yığın. En son telefonumdan banka hesabıma giriş yaptım. Oradaki tüm o rakamları, o bol sıfırlı sayıları, o pek tekinsiz meblağı tek tuşla aktardım. Ekranda beliren o yeşil yazı, transfer başarılı nişanesiydi benim bu hayattaki başarısızlığımın. Ve nihayet bıraktım üstüne o telefonu da o yığının. Sonra o odadan, o hayattan, o yalandan çıktım. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Babamın bana bıraktığı tek temiz anıdaydım. O nehrin kenarında bir balıkçı barınağındaydım. Nehrin uğultusu kafamdaki sesleri bastırıyordu. Burada arınıyordum, öyle sanıyordum. Bir hafta sonra o siyah, o parlak arabasıyla geldi, yanıma oturdu. Annem perişan dedi, sesi duygusuzdu, bir rapor okur gibiydi hali. Bütün parayı ona bırakmışsın, akıllıca ama yetmez. Avukatlar bir rapor hazırlatmamı önerdi. Senin akli dengenin yerinde olmadığına dair bütün mal varlığına koydurmak için tedbir. Bunu yapmadan önce payımı istiyorum şimdi. Kendi rızanla, daha az masraflı olacak şekilde bir nevi erken miras. Böyle düşünebilirsin bence. Yüzüne baktım, ne acı ne öfke vardı. Sadece iş, bu hayatı bir bilanço olarak gören benim eserimdi. Çantasından çıkardı soğuk bir noter kağıdı. Hisseler, şirketler, bitsin bu iş, at imzanı. Mavi mürekkep yayıldı o kağıtta. Artık bir hiç idim. Şimdi git dedim. Kalkıp bindi o parlak arabasına, ilerledi. Derken o kahrolası hayalet ses, o tok ses yine başladı deyip başımı tuttum. Bir yankı bu, ama bu kez dışarıdan gelmişti ses, farklıydı. Kafamı kaldırdım, oğlumun arabası 50 metre ileride durmuş yolda, arkasında hareketsiz bir karaltı. Oğlum arabanın camından başını uzattı, sonra gerizekalı hayvan dedi, nereden çıktın aptal? Sonra vitese taktı ve gaza basıp gitti. Benim günahım, canavarlığım, ruhsuzluğum şimdi. Benim kanımla, genlerimle, hırsımla yeniden doğmuştu. Ben kaçmamıştım, devretmiştim bayrağı. Döngü kırılmamış, sade kendini kopyalamıştı. O kedi bir kere değil, yeniden can vermişti. Nehir akmaya devam ediyordu lastiklerin altında. Kulağımda babamın sesi, o kirlenmiş mirasıyla. Nehir yatağını arar. İçim yanar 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 yanar.
Canım yanar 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 yanar. Dışım kül, içim kor. Ne bir vicdan ne düşman. Yenildim, nehir kir, soğuk bir taşa oturdum. Güneş battı, titredim. Kemiklerimde rutubet, kasılıyordu bedenim. Yaşa diyordu, ruhum ise bırak artık. Sonra bir şalter indi, soğuk varlığımın bir parçası. Neden burada olduğumu unutmaya başlamıştım. Titremem durdu, sonra yayıldı bir sıcaklık. Son bir hediyeydi bu, kalbimden bana verilen. Bir affedilişti sanki, bir eve dönüştü birden. Nefesim sanki artık gelmiyordu ciğerlerimden. Hava girip çıkıyordu ama aradan çekilmiştim ben. Taşın soğukluğuyla bedenimin sıcaklığı arasındaki sınır şimdi kaybolmuştu. Taş olmuştum, nehir olmuştum, gökyüzü. O ilk, o ezeli sükût yatağımı bulmuştum. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar yanar yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Canım yanar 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 Bu bir yatak değil aslında, bir sal. O pek bilindik soğuk nehrin üzerinde yavaşça süzülen tavansa bembeyaz bir gökyüzü. Bak, hemşirenin ayakkabısının gıcırtısı, bir kuş sesi, uçuşan damarlarımdaki serum, nehrin akıntısı. Artık bende değil kontrol, yıllar sonra ilk defa. Bu ne garip bir lüks, vücudum o en vefalı düşman nihayet pes ediyor. Pes ediyor, her bir hücrem yıllardır biriktirdiği o stresi birer birer bırakıyor. Bu yoksa her gece aradığım, hiç bulamadığım o uykumu. Gözlerimi kapatıyorum, artık bir nehir yok, sal yok, sade sükût, bitiyor gürültü. Başladığım o okyanusa geri dönüyorum. Okyanusa geri dönüyorum. Okyanusa geri dönüyorum. Veda, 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 veda. Veda, tüm gürültüye, hırslı kahkahaya veda. Veda, o hileli teraziye, o camdan kuleye. Veda, taktığım her maske, söylediğim her yalana. Veda, o ata, enkaza, bitmeyen tövbeye. Veda, tüm gürültüye, hırslı kahkahaya veda. Veda, o hileli teraziye, o camdan kuleye. Veda, taktığım her maske, söylediğim her yalana. Veda, o ata, enkaza, bitmeyen tövbeye. Veda. Veda.
Kullanıcı Nefs 7348. Oturum başlatılıyor. Yaşam süresi 38 yıl 4 ay 12 gün 7 saat. Performans değerlendirme raporu yükleniyor. Lütfen bekleyin. Kimlik doğrulanıyor. Doğrulandı. Ömür değerlendirme prosedürü aktif. İlk satır eylem. Kırmızı at. Aksiyon tipi varlık edinimi. Kural dışı. Anahtar duygular haset %88. Mülkiyet arzusu %92. Korku %75. Sonuç negatif değerli varlık. Mülke değil yüke dönüştü. Bir sonraki dosya proje. İdeal partner simülasyonu. Proje süresi 7 yıl. Başarı oranı algılanan %92. Gerçeklik endeksi %4. Not proje sürdürülemez yalanlar üzerine kurulduğundan sistem çökmesiyle sonuçlanmıştır. Sonuç kaynak israfı. Operasyon hırs. Terfiler, ihaleler hepsi birer alt klasör. Proje pazar eliminasyonu. Başarı %100. Yan hasar raporu Ahmet Usta'nın enkazı. Son eylem. Varisle yüzleşme. Girişim tipi duygusal bağı koparma, sorumluluktan feragat operasyonu. Motivasyon analizi, yorgunluk %95, yüzleşmekten kaçınma %80, sevgi %5, rezidüel kalıntı. Sonuç varlık devri %100 başarıyla tamamlanmış ancak Nefs 7348'in ahlaki mirasının sistem buglarının bir sonraki nesle aktarımı engellenememiştir. Döngüsel hata tespit edildi. Operasyon başarısız. Mizan bir terazi değil bir Excel tablosuymuş. Sevaplar kar günahlar zarar hepsi formüle uygun. Hiçbir sır hiçbir yalan hiçbir ama yok burada. Sade hamberi ruhun o çıplak acımasız rakam. Pişmanlıklar birer input devasa bir algoritma. Düzeltilmesi gereken bir bug error marjinal hata. Ne kahraman ne hain sade istatistiksel sapma. Ne kahraman ne hain sade istatistiksel bir sapma. Kullanıcı değerlendirme sonucu Nefs 7348. Temel yetkinlikler uyum sağlama, taklit, kısa vadeli, hedef odaklılık, gelişim alanları, empati, samimiyet, özgün değer üretimi. Sonuç potansiyelini kullanamadı. Verilen kaynakları zaman, sevgi, güven, verimsiz harcadı. Sisteme uyumlu lakin varlığıyla yokluğu arasında anlamlı bir fark yaratmadı. Genel sonuç istatistiksel olarak anlamsız. Durum dosya arşivleniyor. Durum dosya kapatıldı. Mizan bir terazi değil bir Excel tablosuymuş. Sevaplar kar günahlar zarar hepsi formüle uygun. Hiçbir sır hiçbir yalan hiçbir ama yok burada. Sade hamberi ruhun o çıplak acımasız rakam. Pişmanlıklar birer input devasa bir algoritma. Düzeltilmesi gereken bir bug error marjinal hata. Ne kahraman ne hain sade istatistiksel sapma. Ne kahraman ne hain sade istatistiksel bir sapma. Ve anılar çözüldükçe o anıları bir arada tutan ben de dağılmaya başladı. Ben dediğim şeyin, bu anıların, bu sıfatların, bu hikayelerin bir toplamından başka bir şey olmadığını anladım. O toplam dağılınca ben de dağıldım. Artık benim anılarım yoktu, sadece anılar vardı. Benim hislerim yoktu, sadece hisler vardı. Benim bilincim yoktu, sadece bilinç vardı. Okyanustan kopan o damla buharlaşıp bulut olmuş, sonra yağmur olup toprağa düşmüş, bir nehre karışmış ve sonunda o uzun, o yorucu yolculuktan sonra tekrar okyanusa dönmüştü. Artık ne damlaydı ne de nehir, okyanusun kendisiydi. Hacı Osman'ın terazisiyle babamın o nasırlı eli artık zıt değildi, aynı bütünün parçasıydı. Oğlumun hırsıyla benim tövbem hepsi aynı büyük resmin ufak pikselleriydi. İyi kötü doğru yanlış hepsi o tek o büyük sessizliğin içinde eriyip gitti. Yük yok, isim yok, hikaye yok, ben yok. Sadece küt, sadece mana, sadece titreşim her